Sebelum Al-Quran sudah ada kitab suci? Kitab suci apa mawon? Nah, Taurat, Zabur, Injil. Al-Quran membenarkan ini. Ingat Bapak Ibu, Al-Quran membenarkan ini. Ya. Jadi Al-Quran membenarkan Taurat, Zabur, Injil. Taurat, Zabur, Injil yang mana yang dibenarkan oleh Al-Quran? Bapak yang saya hormati, Al-Quran itu multifungsi. Jadi belum masuk pada fotokopi ya. Al-Quran itu multifungsi, banyak fungsinya Al-Quran. Satu yang jarang dijelaskan oleh para ustadz, Al-Quran itu sebagai alat koreksi terhadap kitab yang lain. Al-Quran sebagai petunjuk, ya. Al-Quran sebagai rahmat, ya. Al-Quran sebagai obat, ya. Dan masih banyak lagi. Tetapi satu yang barangkali jarang disampaikan, Al-Quran sebagai alat koreksi. Atau mungkin ditafsir, diterangkan sebagai pengawas atau penjaga terhadap kitab-kitab yang sebelumnya. Sebelum Al-Quran sudah ada kitab suci? Kitab suci apa mawon? Nah, Taurat, Zabur, Injil. Al-Quran membenarkan ini. Ingat Bapak Ibu, Al-Quran membenarkan ini. Ya. Jadi Al-Quran membenarkan Taurat, Zabur, Injil. Taurat, Zabur, Injil yang mana yang dibenarkan oleh Al-Quran? Yang asli loh. Yang asli loh. Bukan Taurat, Zabur, Injil yang ada sekarang. Ya, Taurat, Zabur, Injil yang ada sekarang bukan termasuk Taurat, Zabur, Injil yang dibenarkan oleh Al-Quran. Kenapa? Taurat, Zabur, Injil yang ada sekarang dimodifikasi menjadi satu kitab namanya Alkitab. Mungkin masyarakat nyebut ini Injil ya. Wong Kristen nang gereja nggawa Injil. Ndak, ini namanya ndak Injil. Alkitab. Jadi Alkitab itu gabungan. Ini Alkitab. Alkitab itu terdiri dari Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Perjanjian Lama itu Taurat dan Zabur dan kitab para nabi. Perjanjian Baru itu Injil. Nah, dua-duanya semuanya digabung di sini namanya Alkitab. Alkitab.